Aña aki nos ta celebrando nos di 5 aniversario. Anto, pa celebra esaki, Artisa, cu e mama, a dicidi di introduci aña aki algo cu yama Art Week. Na unda cu nos ta treciendo tur e proyectonan hunto y celebra full un siman largo loke ta e siman di arte. Si, na unda cu nos bay tin diferente proyectonan, eventonan ta pasando. Si, so als e aña aki nos ta conta cu dialuna, dia 31 di october, nos bay tin nos Art Talk, na unda cu nos bay ta papiando over di branding, over di success stories nan, con por profesionalisa bo mes den mundo artistico, di loke ta arte, y tambe con por profila bo mes internacionalmente, y tambe studia tur internacional cu ta bin abou, y asina ey bo por siña mas di con ta brand, posiciona y exporta loke ta bo obra. Si, diamars, dia 1 di november, nos tambe tin diferente free workshops, no? Asina, di diferente muralistanan internacional cu ta bin na Aruba, pa asina nos Rubianonan tambe por siña mas di loke ta e tecnica di pinta riba muraya. Manera boso tur sa, San Nicolas a bira e Street Art Capital di Caribe na 2019 y desde cu nos a cuminsa na 2016, nos filosofia ta ta pa no solamente trece artistanan internacional pa pinta muraya, pero tambe pa laga nan siña nos local, pa nan por ta muralista di mañan. Y un di nos muralistanan di mas conoci awendia ta nos gran amigo, amistad, Armando Goedgedrag, cu tambe bay ta parti di Mural Festival aki. Si, woensdag nos tambe tin nos super sexy art fashion, cu aki ta Climate Meets Fashion. Si, e Climate Meets Fashion aki ta un cos hopi interesante. Si, donderdag nos tambe tin nos annual Meet and Greet the Artist fundraising event, conhuntamente cu Divi. Divi ta biniendo cu un pop-up restaurant mas fabuloso mes. Y diabierna, diasabra y diadomingo, nos tambe tin nos Aruba Art Fair, cu ya ta yegando su totalidad di 80 artistanan cu tambe ta participando aki y haciendo un hopi hopi interesante.